Hamo kadongan, jumpa muse di Renungan Palabok Roha, di channel YouTube YKB Palabok Roha Marhata Batak. Ia renungan sadarion di enek do sianulaun ni Apostel 10 ayat 20 sahat 30 doho judul holong na mangatasi saluhut. Doho odolanna sianulaun ni Apostel bidu 10 ayat 20 songonoma di dok debata hatana disi. Alai diajari debata doau na so jadi kuaron colmadia pe ramun manang soyas. Sahala na margoar sirudi macelas rohana ala boy pajupang di media sosial do takadongan na uju di SMA na ujui. Di bennasida do sada grup dalan pajupang marsirarian marningo taka pangalahona sida uju marsikola. Alai hola satok kido denggan parsaoran nasidai. Di ujungna gabe bubar sada-sada do anggota ni grupi. Marnidai nendoho donya nibana keluar sian grupi. Alai sadiri mani sirudi do songon sahalak minoritas di dokibana di bagasa rohana ulinai portibion au sugari manyan dangadong para singa-singan ni agama suku budaya doholana asing. Kuriani Tuhan, si Petrus pe diturpukon magodang do di bagasan ada ni Jahudi nama Cepolin nama bain para singan ni halak Jahudi doho naso Jahudi. Ia naso Jahudi dirajumi doi halak naramun. Jala adong do aturan ni halak Jahudi dan boy sapar sauran nasida dohot halak nasosian horong Jahudi. Molo masuk halak Jahudi tu bagas ni naso halak Jahudi gabi ramum maiwana. Kuriani Tuhan, disuruh Tuhan Yesus do si Petrus asalau madapoton si Cornelius natargoar halak naramun. Takas do dison dipatuduhon Yesus songo dia holongna na mangatasi saluhut. Jala di hari-hari do aka aturan-aturan na minahin di colma. Kurian itu hatta molo songo nima debata patuduhon holong ni rohana so mardia ipar atong aha mahakta mabain parasingan manang parbolak-bolatan maradok ponak kahalak na asing. Aha mahakta pasidikon akadongan naso sarupa manang naso sahorong dohot kita. Amin. Songonima renungan di hita sadarion. Unang lupa da like, subscribe, jala sagihon doa kadongan ala marhite na dohot dohita marbarita nauli rap dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate Oras. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.